Happy birthday ku muririmvyikazi Alvera Muhimbare. Happy birthday again kuri Alvera Muhimbare. Yes, uno musi rero wari umunsi w'amavuko ku muririmvyikazi Alvera Muhimbare asanzwe aririmba indirimbo mpimbazamana cyangwa se asanzwe aririmba injyana za gospel. Yes, uno musi rero niho yifurizwa umunsi mukuru w'amavuko abifashijwemo na Wema Entertainment. Urabizi neza yuko isanzwe irongowe na Rantry Promoter asanzwe ari umunyamakuru ku kinyamakuru Hitop TV. Yes, uno musi rero wari umunsi mukuru kuri Alvera Muhimbare aho bamwipfuriza isabukuru nziza, umunsi mukuru w'amavuko birthday ya Alvera Muhimbare aho yabaye kuri uno musi. By the way, kubitse neza yuko rero Alvera Muhimbare yahoze akina amasinema cyangwa se yahoze akina filime ndundi, ariko mwa kano kanya rero akaba yamanje kubihagarika kugira ngo abanze akore indirimbo. Murazi neza yuko rero yafashwe muri Wema Entertainment kugira ngo bashobore kuzamura impano yiwe, kugira ngo bashobore kumufasha akomeze guteza imbere impano yiwe yo kuririmba cyangwa se kuririmba indirimbo mpimbazamana. Murabizi neza yuko Alvera abenshi bamumenye kuri filime, bamumenye gukina movie, ariko rero vyabaye ngombwa ko abanza kubihagarika kuva yasinya muri Wema Entertainment, ariho yaciye abanza guhagarika akuririmba. By the way, ariho yaciye abanza guhagarika gukina ama movie, ahubwo abanze aririmbe indirimbo za gospel. Murabizi neza yuko kuba yarasinyishijwe muri Wema ntabwo yasinyishijwe kugira aze gukina amafilme, yasinyishijwe kugira ngo ashobore kuririmba indirimbo mpimbazamana cyangwa se ashobore kuba umuririmbyi wa Wema Entertainment. Yes, murazi ko Wema Entertainment sanzwe irimo umuririmbyi Rino G, the best rapper, akaba nawe nyene asanzwe muri label ya Wema Entertainment. Yes, nko nabikubwiye rero kuri uno musi Alvera Muhimbare akaba yarafise umunsi mukuru w'amavuko, icyo bitwa birthday. Yes, no musi niho bamwipfuriza umunsi mukuru w'amavuko, aho ubona ko hari abantu benshi cyane, hari abaririmbyi ba gospel, hari abamenyesha makuru n'abandi benshi bagiye batandukanye. Kuri no musi nyene niho bamwipfuriza umunsi mukuru w'amavuko. By the way, nanje nka Mr Radio reka cengira ko ndamwipfuriza umunsi mwiza cyangwa se umunsi mukuru mwiza w'amavuko Alvera Muhimbare. Yes, dusubira inyuma gatoya mu mwuga wa Alvera. Ariko mbere ko tuja kuri Alvera, by the way, mwazi ndakubitse neza yuko aje kurumva kuri micro Ishobora Radio ose promoter bose mu gihugu atapapa na mwana, kwira umwana habanza kuba papa. Urabizi ko udashobora kubaho atapapa. Icyo nagusabye gusa ni subscribe yonyene, hama uzozurikirebwa amakuru atahandi uzoyakura. By the way, yes, ni YouTube ni nyene uri kurabona ngaha. Icyo ndagusaba gusa no gukora subscribe yonyene kugira ngo uzurahabwa update new cyangwa se uzurakuraho amakuru yizewe atandi uzoyasanga. Yes, kora subscribe nimba utarayikora, please ikora right now kugira ngo buri video ushize ko cyangwa se buri kiganiro na uploadinze uzuragitora bitakugoye cyangwa se uzuragihabwa bitakugoye. Nimba utarayikora bazuhagarike video, bazukore subscribe kugira ngo inkuru zose nzoza nkora zigushikire mu gihe nkora update cyangwa se nkora inkuru atahandi wozibona. Mbega nimba utakunze subscribe ntumva yuko uri kurahomba. Yes, jere uri kurumva ngaha Ishobora Radio ose promoter bose mu gihugu atapapa na mwana, kugira ngo mwana habanza kuba papa. Ndarakubwiye ati nzoguha amakuru kuva muri industry ya +257 kabiri gatanu indwi. Yes, nkuko nenda bikubwiye ni Alvera Muhimbare asanzwe ari umukinyi wa filmi, akaba asanzwe ari umuririmbyi w'indirimbo mpimbazamana. Reka tubanze dusubire inyuma gatoya kuri Alvera wa kera agikina ama movie. Ni Alvera twamenye akina amafilme, ari umukinyi wa filme cyangwa se akina amareresi. Murabizi yuko yamenyekanye muri filime nyinshi, ari kumwe n'aba Sami, yakinye muri filime ari kumwe n'aba Abel Nduwayo, yakinye muri filime agenda akina amakolabo ari kumwe n'aba Fanny Lavine, ba Abel Nduwayo, ba Grace, ba Honera n'abandi benshi bagiye batandukanye. Ni Alvera Muhimbare twamenye kuri filime ndundi, ni Alvera twamenye nk'umukinyi wa filime. By the way, ni Alvera Muhimbare twamenye akina amafilme cyane gusumba uko twari tumuzi aririmba gospel. Ariko icyo gihe nubwo yabikora byose
yararirimba n'indirimbo za gospel, yararirimba n'indirimbo mpimbazamana, ariko ugiye kuraba Alvera, Alvera n'umuntu yakunda cyane gukina sinema, umuntu yakunda gukina sinema cyane gusumba kuririmba. Yes, icyo gihe yararirimba ariko yarakunda gukina sinema cyane gusumba kuririmba, by the way. Yes, ni Alvera rero kuva aho agiriye muri Wema, bisa nkaho gukina sinema yabihagaritse, kandi aribyo byatumye abantu bamumenya. By the way, nimba uzi Alvera ndibaza ko wamumenye kubera filime cyangwa se movie y'u Burundi. Ntabwo Alvera abantu bakimumenye ubwa mbere bamumenye nk'umuririmbyi wa gospel, no. Alvera abantu bamumenye nk'umukinnyi wa filime cyangwa se nk'umukinnyi w'amareresi mu Burundi, by the way. Yes, ni Alvera rero muhimbare, amaze kuba akina sinema akaba yari asanzwe afite na tala yo kuba yoririmba indirimbo mpimbazamana. Ariho rero yaciye atangura kuza araririmba abifashijwemo n'izina yari afise cyangwa se n'izina yari kararonka mu gukina amasinema. Ndakubise neza yuko rero ni umwe mu bantu yagize amahirwe menshi, kuko gukina sinema kwiwe byaramuviriyemo kumenyekana cyane, gutuma bicamamare, gutuma amenyekana hirya no hino. Sasa rero amaze kumenyekana mu gukina filimi, mu gukina amareresi, niho Alvera muhimbare rero yaciye aza atangura kuririmba. By the way, mu kuririmba kwiwe bica biramufasha rya zina yawubaka muri gukina sinema, bica biramufasha kugira ngo amenyekane byihuse, baca baramumenya nka Alvera rero umuririmbyi wa gospel. Nkuko nabikubwiye, muri Wema ntibigeze batora Alvera kugira ngo aze gukina filime cyangwa se aze gukina movie, bamufashe muri Wema kugira ngo aze kuba umuririmbyi. Muri Wema Entertainment bafata abaririmbyi, ntabwo bafata abakinnyi ba filime. Yes, amaze gushika rero muri Wema byabaye ngombwa ko bamubuza gukina amafilime cyangwa se bamubuza kubandanya akina sinema, aho bamuhaye kontra yo kuba umuririmbyi. Biba ngombwa yuko rero ahagarika gukina filime cyangwa se ahagarika gukina movie. Ariko rero ikintu jenshi nibaza, abantu benshi bamenye Alvera bamumenye nk'umukinnyi wa filime. Mbega kuba yarahagaritse gukina filime akajya kuririmba, mbega babafana biwe bamumenya kubera akina filime, babafana biwe bakunda ukuntu akina, baza kubitse neza yuko ari n'umuntu. Yes, yari n'umuntu akina neza, by the way, yari n'umuntu akina amafilime neza, yari umu actrice mwiza muri filime, yari umuntu akina filime bien, yari umuntu akina filime neza cyane. Ndibaza abantu mukunda sinema cyangwa se mukunze kuraba filime z'abarundi, murazi neza yuko Alvera yari umukinnyi mwiza, akina neza, yakitinga neza. Ikibazo rero nibaza, mbega babafana biwe bamumenya mu gukina filime, mu gihe bibaye ngombwa ko ahagarika filime kubera kontra yahawe muri Wema Entertainment, mbega abafana biwe ntiyumva ko bazonyoterwa kuba Alvera batakimona muri filime? Mbega kuba agiye kuririmba gospel gusa atagaruka gukina filime ntibizomuviramo ko izina ryiwe risubira hasi? Yes, namwe amajambo y'abantu bagiye bibaza ati mbega Alvera muhimbare kuba atongeye gukina filime ntibizotuma izina ryiwe rije hasi, mu gihe abantu bamumenye nka Alvera kubera filime cyangwa se kubera gukina amareresi. Ni kontra yahawe muri Wema yo kuririmba gospel. Ariko rero ni Alvera muhimbare ugiye kuraba atari ko aranaririmba cyane nk'uko abantu bari babishaka cyangwa bari babyiteze. Ariko soon amakuru mfise nuko agiye kurekura imwe mu ndirimbo, nubwo ntaramenya izina ryayo. Narakubwiye ati nimba warakoze subscribe byose uzoza ubihabwa hanyene, ariko amakuru mfise nuko Alvera muhimbare agiye kurekura indirimbo yiwe shasha. By the way, uno munsi yarafise birthday. Impamvu nkoze kino kiganiro ntabwo ari cyo genda guha amakuru ya Alvera. Amakuru ya Alvera nzoyaguha yisanzuye mu kiganiro cyavyo conyene, tubisambure neza impamvu Alvera yahawe kontra yo gukina, by the way, yo kuririmba gusa, abuzwa gukina amafilime. Mbega izina ryiwe ntizosubira hasi? Impamvu nakoze kino kiganiro akwara kwifuriza birthday cyangwa se umunsi mwiza w'amavuko umukinnyi w'amareresi mu Burundi, umuririmbyi wa gospel Alvera muhimbare. Happy birthday to you, like ugira umunsi mwiza w'amavuko, gutera imbere cyane, nivyo ndamwipfurije. Yes, jewe ari kurumva kuri mikoro rero Ishobora Radio, so promoter bose mu gihugu, ata papa na mwana kugira ngo mwana habanza kuba papa.
Yes, reka ndagushimire sana wewe wumvirije kino kiganiro, nibaze ko wakoze subscribe, wotarayikora please ikora right now kugira ngo uzurahabwa amakuru ari update cyangwa se ari ku mwanya wagwana. Ndabakunda cyane, we love you so much, dusubire ubutaha.